Damkim tek hiam uh? A damkim tek ni lamen ngei maw? Hi na tuni a hiah CDF Tonzang makaipi ahi Zo Mu Mung in a thugenna khat, amah a ki-interview na khat a ngaikhawm ni na. Aman tua la bang thu hong gen hiam cih leh Tonzang Cikha bek tham lo in a, amau Tonzang Cikha khuapi gen loh Tedim khuapi zong kila ding hi ci in a, amah ki-interview na a genna hi na. Tua ngaikhawm ni na, amah i genna tungtawn in a, i muh zia mete i san theih loh ziate ahi zong in a, a om leh comment ah at ni na maw. Tua la kikum sung ni na. Hi na i Chin State lam thuthang lua zong om kei na, ahi zong in a hih lai ah CNO, CNDF te galkap lak pan in a, ahi Min Aung Hlaing te tawh kidona kikamna hang in a, khut om nawn lo, khe om nawn lote, mete pumpi zawngte a ding in a, te in a panpihna na pia hi maw. Hih lai November 21 ni in a, Chin State Falam Myo khuapi pan in a mipi galkap CNO, CNDF galkap khut kim nawn lo, khe om nawn lo, pumpi zawm, pumpi cidam nawn lote pen te in a panpihna na nei in a, tua lai ah bang teng pia hiam cih leh sum teng 42,000, laibu 42, thungpi ip, thungip maw, 42 hong piakhia hi ci in a, hih CNDF te in a November 18 ni in a a lungdamna uh tua bang in a na suaksak ei maw. Hi na, hih Min Aung Hlaing te tawh kiko, kidalna, kikamna teng ah, a si ahi lo deuh mate, khut om nawn lo, khe om nawn lote pen tua bang in a, galkap makaite in a tua bang in a panpihna na nei ei maw. A lungdam huai le a thupi uh ei. Ciang in a hih, nidang in a CC le CB pen tawmvei sung bang kilem lo ci mai ni. Hi na amau kikal zong buaina om hi mah ta se leh, tu in a hi leh hih Min Aung Hlaing galkapte Chin State lam hong kahtohna uh tungtawn in a, amau zong kilemna na nei in a, tua bang in a Min Aung Hlaing galkapte na do khawm thei maw, na pang khawm thei, tua bek tham lo in a, ankuang um khawmna na leng dong a mate, amau na na kigawm khawm thei ta uh ahih man in a, a lungdam huai thu suak ding hi maw. Tua ahih man in a CC le CB pen hong kipawl thei in a, ma hong pang khawm thei le pen Chin State pen a manlang in a, suahtakna hong ngah ding hi maw. Tua ahih man in a hih CC le CB pang khawm in SAC galkap teng do khawm le pen nasia mahmah ding a, a sawt lo in a i Zogam, i Chin State pen mipite khut sung mah hong tung zo ding hi cih pen i lametna hi maw. Tua ahih man in a hih CC le CB te in a gal do khawm in a, ankuangte um khawm thei, ma pang khawm thei, gal lam ah, tha le ngal lam ah, ma pang khawm thei, tua mai lam ah hih bang in a i kalsuan toto le pen, Chin State pen a manlang in a eimau khut sung, mipite lunggulhna om mah bang in a SAC te khut sung pan in a kilakhia zo taktak ding hi cih pen i lametna le i upna hi ei maw. Hi na ciang hiah a zom a pan bang ciang i thei khitsa zong hi in ci in a, hih lai ah Min Aung Hlaing galkapte in a Thuklai khua mate, jet fighter tawh bom khiat in a, tua la Thuklai khua ah, inn tampi ahi zong in a, sang innte ahi zong in maw taw, bom nasia tak in a na na khiat in a, tua lai ah hih SAC te i bom khiatna hang in a Thuklai AG biakinn zong maw, AG te i suction zum te ahi zong in a, BESH sang maw, kuang sung ah pen bora te, maw, innte tua bang in a kisia hi ci in a, mipite tung pan in a kithei hi maw. Tua pen bang ni hiam cih leh, November 20 maw, zingsang 12 AM in a SAC le NPSC te in a Thuklai khua ah, mun pawlkhat ah hih bang in a bom khiatna hang in a, biakinnte, sang innte, pilsinna sang innte mate, tua bang in a na kisia cih pen, thei khin zong om ni in a, tua pan in hih mun pan in a thak in a a kigen kik hi ni hang ei. Kha le guai den a i gen ahi Zo Mu Mung in a thugenna ah, Tonzang le Cikha gen loh Tedim khuapi zong kila ding hi ci in a ama genna hi in a, tua ngaito suak pah ni maw. Tonzang pen Tedim kha po le Tedim ah lampi kha pawl le Tonzang a omte pen an ngawl a si ding hi a ci tawh pawlkhat a get pen bangci danin na phi thei de tam pen keima personal online tungah a get dan Tonzang pen piattana lo, Tedim lam kha pawl le an ngawl a si ding hi a ci 914 lang pawlkhat haw le ta na kha lang haw a gen pen tawmkhat nang phi thei de tua mi cia kala kang lusa hi. Ama tam i pen lu uat chiat a ka koi hi ni aw. Phi na ding om sin an kingawl lo ding. I aw. Bang ni Sianggal le i ko i CC tat pawng si a cheng mai yoi a i aw. Cikha kiteng zo ding i lel. Cikha kiteng nuam nai lo i aw. Hin Tuithang lampi om i aw, lunghimawh kul lo i aw. Hin CB ten ang kap si le Tedim zong kila ding, Tedim zong kikap ding. Tuithang lampi zong kihong ding, Tungzang lampi zong kihong ding. Hi lel an ngawl na ding om lo. I aw, Sahlanga tana Mualpi lam zong om. I aw, Mualpi lam pan Sahlanga i sanggamte kungah an kila thei. Hin lu uat chiat nam khat om in tua mi lancawng pen gen siang i aw. Hin an kingawl lo ding hi ci mipite tungah, mipiten i tel ding tua mi theisak nuam. En Tonzang i aw. A ca ci mah banga Tonzang pen Zote satsa khua ahi mah bangin Secret Tonzang in Tonzang teng teitei ding ca simanking i nei i aw. CC tat pawng su i belin tua tawh Tonzang i lah ton hi ni aw. Tonzang i lah masanga tangthu in gen leng i aw. Hin Tonzang la nuam uh ka hi cianga Siangget le i aw. Ko Khomun gam i aw. Khomun gam le Lungtah gamgi a i aw. A tuisat lawna Secret Tonzang i lenpi i aw. Thana choh ka bawl. Tua mi pana Lungtah a ka bawl. Tua mi pana kituak kia in Phaitu khuahung, Salzang khuahung, Lungtah khua, Tonzang khuahung. Khua thum khuahung kituana tua Sialciam zang sa a Secret Tonzang Zo galkap i training kuan ka bawl un, ziattu tentan ka pia uh, ziattu tentan ke ciang i aw ni 15 training. Hin tuana Tonzang i teng ding, tua mi pana Tonzang teng ding ca assistant ka suai, assistant ka suai ci ca program i aw ka bawl. Hin tua cianga ZRA ten, ZRA te le Zo galkapte kikap lo nading ca i Sayadaw Lian Khen lunghimawh hi cianga Zo galkapte, ZRA te ki, Secret Tonzang Zo galkap le ZRA te kido lo nading ca Sayadaw Lian Khen in Tonzang topa i aw, Titus i aw, Titus i ang sawl in, Tonzang topa Titus in i ZRA makai nina i aw, second commander ci di ta i aw, Lucas Lian Tuang i aw, tawh ei kihosa, ei kihosa in Topan a masa ei dawhna i aw, i ZRA te tawh i kikap lo ding i lungsim bang na ci kua ei i aw. Kei kikap si le i nuam penpen hi i aw, kilemna bawl le a nuam penpen hi ka ci ca tua le Topan, Tonzang topa Titus in i aw, a ca ka ci second commander, ZRA second commander Eastern i aw, ZRA Eastern commander i aw, i second commander Lucas Lian Tuang tawh ei kihosa in i Lungtah i a zat uat tawh i civil puan tawh Lungtah ah kiho ding. I basement te le i galkapte thaute bangte keng lo dingin civil puan tawh i aw kiho ding. Kiho in ni vei ei pel ZRA ten ni vei sung tawna amau hon i Tonzang a ZRA te a nawn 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 60 bang a nawn. Tua mi a sawt lo a ciam ang pel ei kap tawh. I aw Zopi na a san i aw Tonzang panin Taini beh gamla to bo. Hin ei kap dawh. Tuana ZRA te ciam ang pel in i aw Kawl galkapte tawh mi 40 tawh ei kap. Kaw tuana i mi 37 kiom i galkap i Thaining, ni 15 Thaining ka haw po i aw, i 37 tom i thau pen auto lawng 7 le ka nei. Hin rung pen sini ka nei un, tua cianga chau se mahmah i aw, lawng khat, tua cianga RPG lawng khat, tua cianga rung sini i aw. Hin tua teng beh ka nei. Hin ama ei du ta uh cianga thau auto lawng 7 in kikhan zo lo la. Hin Kawl galkapte a pa na bang ci keima kutai a zong tua lai ta om kai cianga phan phan huai phan huai phan a kong long phan cia Kawl kam tawh ham ziahziah uh. Hin Kawl galkapte tawh mi 40 ei lu i aw. Hin tua na khan zo lote cia ko teng ta in tua i tu ye kong pa, i tu ye kong i pia pau i aw. Tang i aw Pau Kap Thang. A mat un tang a zing nia Tonzang a ai dildel zaw ciang wa a zing nia zing wa zawpi un. Zopi na ka sakhan ma wa a tha kiau. Hin tua yaw a sawt lo a lungkim lo a yaw. Ni 7 yaw. Ni 7, tua mi ei ten zaw lian ni 3 a kei pen Aizawl a meeting om di cianga Aizawl meeting a pei. Tua mi ni 7 cin nia Lungta khong a Lunggu kem i yaw Lunggu sakhan ZRA te ana lu kiau. Tua na Tangmang Kap Thang i yaw, Sibu Tonzang Zo galkap Tangmang Kap Thang ei nu a sia kia in. Tua mi tua cia ci ma banga i thau tang la tawm, i thau la tawm i cianga i thau lawng 6 cian ka bu i cianga i Zo galkapte hing kikhin un keiman Victoria camp ah i aw ka hat i aw. Hin tua na ZRA ten tua Lungta khangnote a cial un ana tawh thau ana tawh cial Lungta Lunggu sakhan a hal, a hal sak tua cianga i a tuisan lo na i thana chopi i aw. Lungta khangnote ana tawh cial un a hal tum sak uh. Hin ni vei sinsen ei lu tua yaw cianga en Mio teng tai puai i sen nuai a, Mio teng tai, Tonzang Mio teng tai puai i sen nuai in Mio teng, Tonzang i la zaw a i Tonzang i u na bo ku hin. Ei ho pat masa i kingkeng lo. I aw. Te dal te ni vei sitset Mio teng tai puai bawl masa ni vei sitset ei lu hi ci pen mipi ten a tel dingin tai ciang tawh gen nuam ngei.